Akehai KSA Samson Teron ahin pen Mon Ingtipi alam aputhak pherangke amei kepha. Non birta angton pen arju-ik tha KSA Samson Teron ahin pen pherangke amei kepha. Bangso pherangke kephapon nangkok alamthe ke non malom kachethang klup Mon Ingtipi voreng anghoi amen pen tangka kacho-en aputhaksi lamthe paklangpon. Mon Ingtipi anutvet aphan le kebeng chot nangji kali. Bangso along komatne kacherap dokok ta thek, lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kalite CIT pinangji, Special Investigation Team kenangsot pulote CBI, CID pisi ri tarlip nangji lapen bipon nangji pu Samson Teron ahin pen lamthe jongpon. Voreng anghoi amen pen kedo kelak atangka avi kachongse apotsi Mon Ingtipi aphan kenep kangnangponlo. Isi manghumeme alamthe ke kosonsi kedukdet atum le inut along lakh 10 atangka kelong unpo. Keduk atangka tong chongsep ma, keplang atangka si kangsep, Samson Teron pen lamthe kepaklangpon. Lapen voreng anghoi lake kenam nangji ahormu kali. Emethang kethek ajoine pensi long nangji. Voreng amen pen tangka ke-en lapen voreng anghoi tangka pen kenam atum aphanta nep ingnang thai nangji, sodak pen lamthe jongpon. Kalite ephrang kevangjilang ke Karbi Anglong Autonomous Council ke voreng anghoi kenam adim pusi matha rongpo. Lasi Council ahem arlo setame ri tarlip nangji pusi pherangke athengno lamthe paklangpon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Administration atum neli news along ketheklong kedamtang Mon Ingtipi aphan sakuri amen pen tangka ke alangliphan jail thap pusi neli news along longdunlo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong District Authority atum laso keklem abangke mesenlo. Seta isi alam abangke kaningjedun meme alamthe abangke lahelo. Non alan abangke dotlo, amatsi Mowa an chedan chot, la Borali Seketa atum abang chedan thuthedet na pu alam. Athe abangke laso alam ke komatne dak jongsi ketoi ave pulo tangte hala abangke laso ahormu avedet tahai, ba klem haihedet tahai. Apotsi dak komatne komatne thedung thedung atum involvement do tahai. Lasi non abangke la inut aphan kenep chot le kapijut kali, laso ahormu jutjedetji. Si dak abangke SIT pinangji alanglitum abangke Special Investigation Team kenangsot pulote CID sitame CBI sitame pisi kopusonsi laso atangka laphan enlongpo ma lapen komatsi laso along ahat kedo ma la abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen mate Karbi Anglong District Authority atum pen administration atum pen laso aputhak prapjin pen kenep kangnangji aphan la investigation abang arsik krung mate kangtuinei an klem nangji pusi neli ahin pen matha. Athe abangke non ateng pulo tangte mane inut aphan nep chek chole laso apot ke la inutvet le keklemji kali, dak komatne komatne kachethakdun long atum do tahai lang pusi la abangke Mowa aphan an nep chot abang le la Borali Seketa aphan ta nep en nangji pusi netum lo charli asong atum pen kipu do. Lapen laso along ako kipu kangtung abang lahelo. Penang an a-news along tame itum theklonglo, social networking site along tame itum theklonglo, je keduk kelak arat atum apoisa kachongsip apotsi sakuri atangka chopi at apotsi nep nangji pu. Seta ladak abang kelang thu nangji abang lahelo. Keduk kelak arat apoisa tong kachongsip ma, keplang atum apoisa tong kachongsip ma, manghumeme alam. Athe sakuri amen pen jongsi inut pen lakh 10 lakh 10 pi-undet pute konat akeduk amonit ma hala abang ta question vangjuilo. Lapen sakuri ke kenam nangji ahormu kali lake. Sakuri pu ahormu abangke kethek amethang a-talent kedo pensi kelong nangji ahormu. Lapuson jongsi kenam varet pu tangte pini UPSC along ke neli ta IAS officer keman kangtung te namamdet nangji pute neli ta longle phelang chejor pen namamdet tahai. Lasi sakuri ke kenam ahormu kali apotsi ladak ke atangka ke-en atum det le kechokche kali, hala sakuri amen pen kenam atum aphan ta latum aphan ta nep le nangji. Latum aphan ta action en nangji. Kali pulo tangte mo kevangjilang apor abang ke council aphan ke lasonsi mathapo. Council ke sakuri kenam adim pu abangsi matha rongpo. Council ke dak ke sakuri kejor kelang aphan le council kali. Council abang ke dak ke ilitum Karbi Anglong along kedo Karbi arat pen danglo kaprek kaprek laso alongri arlo kedo atum aphan kapachingthur asai keklemji aphan ason ason